Ka nam mipite ho, tuni nikho in jong avelin frontline volunteers ho toh kihoulimna nabol khom kit utin. Tuni ipi jeh a kihoulimpi diu ham ti hi iga hetthem masat diu kati jin. Tuhin ichennau Kukiland gamsung hin ong PR aumin. Hijeh chun mi tampi in igel u le ingaito u chu, tun PR umtan volunteers hon ipi bol ham, iti ti ti hi va tam ti chu ihet nom soh kei in, hinla kei amun in a ground report kaga bol thei pon, hijongle amun a um duty pu, volunteers tah chapa khat toh kihoulim khomna nei diu hin. Ipi le, sir pa, ama line in um tai. Kipa min avel a kihoulim kit thei jin in na. Jong jong mang kihoulim dei bou in na, sir pa. Sir pa, tua kihou nomna pen tah khat chu na, tuhin ichennau gamsunga hi PR aum tan na. Ahin mi tampi hin ahetthem lou jong aumin, atengle het jong het nom ahi in na. PR um hin volunteers ho le nam sepai hon adang dang lamkai ho chu side in ga koi kiti, ga kikoi kiti di le na. Tuhin iti ti um ham, iti banga pan lou ham ti hi mipi hi lungdong tampi aumin, hijeh a chu het nom aumin na. Ahilou le duty jong apu ji lou tam ti jong hi gel ngaito tampi aumin na. Hiche chungchang a cheng khat cheng ni in sei nom mai. Hi akibol jing e na. Hiche chu amasapen a kasei ahi in. Duty thengtah a sei dinga kilhakang thei lou ahi in. Ajeh pen tah chu duty chu kilhakang a hile thil dihlou soh ding ahi in. Chutah jongle melma a kona jong kivenna jong hung hin tin, chutah jongle gamgi venna jong ahi in na, duty bol kiti hi. Hijeh a chu duty hi kilhakang thei lou. Hiche chu point khat ahi in. Mipi jong hi thengtah a sei dinga chu hinge, PR hi jeh hin nam sepai ho hi hen lang VV ho hi jongle hin mun chom a hi kithehdoh diu tam, ahilou vale in mun a um diu tam ti lungput lunggel jong hi mi tampi um ding ahi in na. Hinla kasei nompi pen tah khat chu koima chan vang gamgi kadalha pouvin, keiho umna lang vang thengtah a sei ding chun kadalha pouvin, hiti sang chun kakisem hoi jo uvin. Ajeh chu gal hung kichai, sorry, tu dinmun a PR hung kichai hen lang hile ipi hung soh ding ham jong kisei thei pon. Hijeh a chu gamgi hi dalha louva ka um uva, ahung soh nilhah, PR hi ditai tia hung kisoh nilhah vang chun mipi a kon a pressure hat dan chu ajim lou ahi in. Mi sukicha ding kiti jo abang uvin. Khat thengtah a sei dinga mithi ni a ilungjin ni bang uva khu, nikhat nini sung chu kalung u jing liu hi thengtah a sei dinga chu. Lamkai, civil lamkai hon la, hiti ding ahi, khati ding ahi tia, phatecha chihna thepna nei hon la, hung uva la mi hung tilkhou lou. Aboi dan dan chu, hijeh a chu, ajeh chu PR chu suspended animation hung hi ahile, hiti ding, khati ding, ahilou vale petition process chi di dan chu hiti ding ahi, imacha kichatna ding. Keiho vang thengtah a sei dinga, keiho kakilhamon nau chu, PR hi hen lang, i PR hi jongle, gam le nam a dinga ipan nau chu ilhaso lou diu, ilungtup u chu imolso tah a agei uva ipan diu ahi uvin. PR hi mana ibol kikicha ding ham? Tah chapa, Kuki chapa kiti jinga PR hung hile ibola jamna di kivet ding ham? Igam u lentah um a, aboi le kiselna di hijat lah a, gam lentah kinei him. Amol le lhang ichut le kiselna ding ngan him, hitia chu kakilhamon uva. Tuchan geiya vang hi Pathen lungset in boina umpon, pan halen kala uve. Enge, sir pa kipa um e, laipa chu keima tah nung kahet nom hin na. Kipa um kasei phatah in hilchen in. Masanga sangin jong nasatah in pan akila be joi, ti chu nasei hin na. Hichea kim themkhat neocha hi kisei hen lang hile, kei mudoh dol khat in, mi jouse mudoh dol vang hipon ti, kei lunggel le kei mudoh dol khat in. Tu chu nangin nam sepai ho le volunteers ho panla nasei jin, ahile, tua kei vetdol a hi, mipite toh lamkai, CSO lamkai ho hi, abek dan kamu in na, sir pa. Ahile, sir pa tua hana. Iti sei ding ham. Iti kibol le hin PR um sang hin iti bang hin pan kila le ti hi nalunggel um e, ajeh chu nangho volunteers ho lang hitalou, mipi hon. Ajeh chu nangho volunteers ho in duty napu uvin, hoitin gamgi navengbit un na. Gamgi navengbit tauvin, mipi ho le lamkai ho hin iti bangin pan la leu ti chu nangho volunteers a kona kineppi le lungdei, ahilou lunggel iti bang um e? Tu dinmun a i thengtah a sei dinga i vetna hile, mipi movement joh a kihatsah hen lang, civil organization, civil kiloikhomna lang hon jong thengtah sei dingin, chapang cha kijongle gam le nam a dinga pan kila khat khi jal chun sei dinga lom lou jong chu mai thei in tin, hijongle kadeisahpi pen tah khat chu mipi movement kihatsah in lang civil lang pang mi hi tu dinmun hin hat hen lang hile hin ilungtup u jong imolso ding, civil lang hoi kavetna hile arms ho sanga kituhmo dan in kamu in. Thingnoi hen lang so, thingnoi hen lang VV hijongle thengtah sei ding ahi. Aboi le aboi mun dungjuia kidal to le le a, aboi boina mun chu kibol khom thei ahi in. Hinla CSO kiloikhom lang hoi kavetna hile amun mun a hin kihou khom lou hei, ahilou le ipi ti ding ham, mipi convince di dan hin mipi hi abeisa ahi in. Thil khat a organization hin bol uva ahile mipi hin adal lut jung jung in. Hiche jou teng chule akah le mipi hi ahin oimo kit jiuvin na. Hiche kom kah lai kei jong kalung adong, thengtah sei ding chun mipi movement hi ahat phat ahi in. Mipi in pan alah lou uva, tua mipi ahat lou uva, civil ahat lou uva ahile itih le ihat diu ham? Keihon la arms a tu dinmun in thal him le thal kichoi jongle gal kap di chu hithei tapon na tu dinmun hin. Phat chomcha khat hin. Hiche dungjuia keihon langa dinga keiho panmun lah dan chu kisei le PR hi sunga hi gam le go hoi lunglo thei chan lo ding hiche hi ka plan u len pen ahin, Pathen jal in kamachal uvin hiche hi. Pasal in thil itup ma hile pasal lungchang hin keng phot phot kiti chu alampi pi thil um teitei in lamkai hi. Thengtah sei dinga tua hi mipi movement hi ihatsah lou ngei ngei uva ahile, itobang kap utin, itobang peng utin, itobang ponna jong leu hen, koima chan ichung thu asei lou ding ahi. Civil kiloikhom ho hin mipi phaten convince hen lang, mipi hi abeisa ahi in, amaho kihouto hen lang, hiti ding khati ding movement ho hi hatsah diu, kiphinna ho hi ti inei diu hi amahon mano le deisah um ahi in. Ipi ti mong mong keihon kahung bol diu ham, keiho bol u hi nga ngap u tam kahe, aha him le thal choi hoi. Hijeh chun mipi movement hi hatsah phot phot ute kati chu ahi em, adang hiche kala hoi ti chu umpoi. Ipa me sir pa. Nasei hi nama, iga bina le kei jong kalung akham mama jing in. Imacha CSO lamkai lou le chun volunteers, alou le nam sepai ho, hoilang aduhda chu kahi dih pon, ahin na. Kei jong ka chapa khat hina jal in na, inam sung hi kaga vet jin le, kalung agim jin, abang khat le kalung hang jin, bang khat le kanui jong jin na. Asei bangin, nanghon gamgi tuni chan geiya lhakang louva, asunga ho natong ding ho kiti le, toksen laipi ho, abol ding ho hi, kituh mo jo dan in aumin. Hinge, inaga sei le, nasei ban hi kijom hen lang le, ngaise nom nom ngaise jeng hen na, ajeh chu tah a kisei hin na. Chidang ho chun kaboi poi kei. Tuchung, KZC lamkai pa houlimna khat chu kaga ve in, akihoulimna uva aman asei cheng khat chu, aman koimo na thu hipon na. Aman asei chu, keiho songpi lang sang hi, keiho sung le le jong kihouto ahin, ning khat gasem to le ning khat ana sen, ning khat gasei to kit le lang hi athah in nasei pha kit nati ho bang asei hi chu na. Ahile ka lai kagel a kalung khamna pen tah chu, asongpi sung le le jong control jou lou hilou le chun, amaho toh lhasam e tina ahi na. Inam sung u, songpi district sung le le jong control jou louva, hiche hi igam u Kukiland gam sung jouse a, ilunggel u control louva lou chun, hiche a natoh khom diu chu gave na, lhaset um kasa mama jing in na. Ajeh chu ama chu kamoso na abol jou pouve tina ahi, mipi ihahsat dan u hi na, ikilungto thei lou dan u, atin le alamkai ho jong sei banga chu, tuni chan a phung le chang a kiboi boi, ahilou le, sakhao a ding, sum le pai ding, na, sum le pai bou gel gel jing a natong um nalai. Tumasang jep na chun ga kisei be hen lang le, Meitei pangal khat toh kakisuto in, aman asei in, Kuki ho hin thil hi nabol uva ahile, det nom nom aumin, na, setna bol jong det nom in, phatna bol jong det nom nom in, ahivangin, nabol sot chan nakol jiuve tin, ipi time u tile, sum nadu val uve tiu chu. Sakhi aban na kasei be tin, thip be chan kaum tan na kaja chen na. Hitobang khat chu ahin. Hi sum hi boi behseh jeng uvin na. Ahivang a hi aboi ho chu, sum a boi ho chu, agenthei lom lom ham tile, kati chu. Kho som ho bang hi, kum khat kum ni nop tah a vah jou thei chan gei hausatna nei ta chu. Hia hi lungkham aumin, ipi hile. Hiti bang khat chu hi a lunggel ngaito ga seikhom ju hin na, sir pa. Ahile, tua hi, hiche a Amit Shah in, na, aban question a dingin, Amit Shah hin, Kuki ho hi, Kuki land na thil thum u, ahilou le, UT na thum u, separate administration na thum u hi, ithei ponte, kipe thei ponte, kiti pa asei jin. Hiche a hi kimkhat in asei a le chun, athase loi um in, abang khat in asei a le chun, ahi ding mong, asei ding mong ahi, ti kit na. Ahile hiche a hi nangho kinepna hi itobang ham sir pa, gamgi nga a pang ho. Nangho lunggel itobang ham? Hiche point chu hoina khat um in. Amit Shah in ipi sei ana sei lou na khoh poi. Anop nop kisei tan tin amaho asei diu va lom ahi. Keiho training lai a hi kana jildoh khat lah a, thucheng hoitah khat. Imacha hilou, eivang thucheng hoitah khat kana jah chu. Himna thal choi dinga poimo pen chu ipi ham tile, nisa natoh ding kitoh intin, ein itoh ding kitoh ding ati chu. Go natoh ding kitoh intin, ein kitoh ding kitoh ding ati chu. Kavetna hile mi dinga nuijat jong um maithei, ahivanga point pa chu hoi kasah dan chu na. Nisa noi sunpi, nisa noi a khu, nisa itobang sakem teng jongle na, ibol ding lom lom kibol thei thotho chu natong mi dinga chu. Chutah jong nisa sat vanga company noiya tong in lim noiya lut uva toh thei thotho chu. Hijeh a chu nisa natoh ding kitoh intin, eiman itoh ding kitoh ding ahi. Hijeh a chu central government in asei ding kisei intin, eijong ibol ding kibol diu ahi. Hijeh a chu mihem in ibol ding pa chu heimil leuva, inahsah louva ikoi tenga le hoiya ba lolhinna kimu ding. Eiho society sunga hi kavetdoh lou, kamudoh khat hi, eiho te hi very selfish. Hiche khat hi nei uvin na. Ken kaneh ding, aman ngol hen. Hiche te hi mi tamjo hi lungput lunggel hin kamudoh e. Thengtah a sei dinga, keiman kaneh ding, keima vase ning kating, kaloipa chu gilkel dangchah in dalha tange. Hiti, hiche lungput nei hi tama tam ahi. Thengtah a sei dinga, hinla hiche ho jouse detail tah a, thuh tah a lut ding chu point tama tam ahi. Hichan chun kinga intin. Lungdon jong aumin, ipi ba ilo diu ham, keiho hi hapan a kapan u ahin. Mipi hi kiloikhom hi, thakhat chatna hin kidingkhom them, kiloikhom thei le hin aphat na phat in tu chungin jong kalainat mong mong in, Lamka a sopi ho hung kiboi kit uvin. Duty bol dinga thengtah a sei dan hiche thu ho kijah ti ngai le thaset um a um. Ilung jong ana na ji. Ken keima personality in kisei hen lang hile, ken kachepi khat hi, min itobang in iphin jongle, kanahsah lou hi, kadonse lou, kapohnat tah khat sei jongle, chomkhat upa le abep bep mi thotho ding tia, tu kati dinmun a kalungput hiche hi ahi. Mihem chun mi kikhat in hung phin na ta, idonse da le hin tin, mi apuna tah a panla ho, janla dunga akina ho, akiboi ho chu kisepto ho chu ivet kit na le, ajing athai thuthip kit na chu hoilanga um ham khe kit hi ve ta. Hiche chu ahin, pohnat behseh ding ahipon. Insunga sopi ucha kikah a kinahna kibouna um kha teng jongle, chomjou kah le kichom thotho ahin, hiche tobang a gel ding ahin. Ipi ti sei ding ham, eiho kikah hi, itoh diu ipa hi, injo a Amit Shah in asei banga chu, aman asei ding dol a kisei ahi. Eihon ibol diu dol a kibol, ibolna, ibol ding dol lou khat igabol jiu teng ahile, thu hung sesoh ji ahi. Ahile na sir pa, kipa umin. Abang a che kit tin. Namsung in sei banga chu, atham phun phun a nu nu a lungnat nat jing dinga um hin. Ivetna ahile sunga ikiloikhom ji dan. Bang khat le pao khat tholou ji a ikiboi jo, bang khat le min ji a ikiboi ji na. Bang khat le sopi lunao jong, khat le ni kitomo ji a, ikitol thana chan gei um kit na, galmi that lou a jong na. Tibang a kidah dah um, ningset set um jing khat na hi um. Abang khat le kineppi um tah lhagao langa thudol a, thun um tah tah pastor evangelist en lang hijongle, jam tah tah ho jong, man lou lou ti le ngei hin na, ahilou ding kei khat na, itahsan na thudol khat na, nei kinil, anei kinil chavai um kit, nei kina chavai jong na. Hitibang hi namsung adim adoh nom in, ipi hijongle, ibonchauvin Kuki hiuvin na. Isopi Mizo ho geiya jong Kuki hiuvin. Ahin, tuni kho a Kuki pom theilou nau hi, ahilou nam khat a umkhom theilou nau hi, ima hidoh lou nau hi, ija inam u hi ija igel lou hin na. Ijat igel thei nau a inam isem ngai chu hin na. Tua bana ga doh kit nom hi. Mipi tampi hin comment ho hen lang video isem na ho a jong na. Ahilou le WhatsApp group hen lang, ipi group jong social media ho a. Mi tampi khenkhat hin alunggel hi. Ahi chet vang na kahi pon tin, ahivang a, kei sei dinga kilom pon, ahivang a, ga kisei jing hen lang. Kum hiti chan SoO group ma i um tauvin na. Ahin, tuni kho a, eidi sei dem a, ilunggel u ingaito ho na. Imacha lou thetna gam kapeh lou diu ahi ti a iseipi ho hi. SoO group sese, SoO noi um sese hi. Potdoh a. Direct gal hi. Gal tahtah bol a pha hi. Na. Hi hung hi mipi lunggel tampi hi. Nangin ilai pa hi iti nagel a sir pa. Mipi ban kilungkhat thei lou a gal mo bol lou a. I kilungkhat masat uva hile gal bol jong nop ding ahi a. Kilungkhat lou dil dil a ga kap diu a thi thi pa thi thi ti hi dinga um in ti. Mipi jong hin kasei banga hi, i nampi sung koima chau eimo tum dim lou pi, lunggel u hoilou tama tam chu mipi. Hijeh a hi gal bol ding atiu. Achate kei cha thi hen lang, kei cha hing hen lang mi cha thi hen ti lungput nei tama tam ahi. Tuchan geiya achate kikou doh doh sese u. Keiho hi ipi bol u hen ti ham langa hi. Thengtah sei dia gal kap kham lhing u hen lang bol u te ti uva le mipi jousen phatecha pan i lah diu, i kitutu diu. Tua chu gal ijat in kikap kap jong le, i kilungto lou uva, sunglai kinah nah uva, i kibou bou uva, i kilungkhat thei lou uva hile. Panna bei a thil i kap diu ahi. Ajeh chu Pathen houte ihiuvin. Pathen in akilungkhat a kilungset a kingailutu te chu, kingailutu dil dil phat te jong abuh ding ahi. Pathen jong hi mihem bang hin ve, film bang in i umchan hi Pathen ve hen lang hen lang hile. Alhasetna jong tama tam ding, amitlhi lonna jong tama tam ding ahi. I nampiu hi tua hi chavei ding in adung avai a kitung gam ahi. Mipi jong selfish thet. Lamkai khenkhat jong sel a selfish kit. Thil neh ding doh ding hol tahtah jong um kit. Mipi jong aphun ding kichu kit. Thil tu nom doh, atu lou ho cha cha khu aha phun dih san a pang kit. Tu dinmun a hi kasei banga chu koima cha oimo ka thengtah sei tu langa phatecha study kabol a hile. Oimo ding kinei lou pi a thik thakhat na i bon chike va. I lunggel u i mindset pau hi i khel lou uva hile. Ijat in thil kidal dal jong le. Bong dal kibah, keihon bong kadal uva kadal mang jal jal tabang bang ding hin. Hijeh a hi mun khat na thil kichang chang ji a, athu um dan chu. Thil kichang chang ji a, mun khat an hom khat na um ji na. Hiche lai chu sohdoh ti tabang ihiu. I hung kilungkhat tauve tile mun khat lang na vong le le. Hijeh a hi, tu langa hi thengtah sei dinga. Kasei mipi hin hethem u hen lang, lamkai hon jong hi. Ami a lamkai ho chan jong frontline a hung uva, phatecha mi hung vil a, mi hung khou kha umlou, phatecha umlou hi. Tuni chan geiya, ho lam pangai sei a la, kademna hilou. Reverend Pastor lang ho, Reverend khat lai lai hiuva, Pastor lai lai hiuva. Chuta jongle, mun chom a houin sunga thu sei u la, gep ngep sit sit na thei uva, asei uva, frontline a che u hen lang, avilna thei thei uva che u hen, avil jong mi tampi um ding ahi e. Hinlah kasei nompi pen tah khat chu. Lha khat le hin khat vei ni vei toh frontline chut tete ngai jin Pastor Reverend khat dinga tu dinmun a hi. Thengtah sei dinga frontline a ho tahsa le lhagao a, alhagao hinkho hi igel thupi sah lom jong kagel ji ahi. Ajeh chu lhagao hinkho thengtah sei dinga duty a um a jong Pathen thu a phatecha ahat ho joh khu munpi um ahi. Kisonpi um ahi. Ajeh chu athiu jongle lung kichih chan a thil, athiu jongle Pathen a ding kagam le ka Pathen a ding ti khat um ding ahi. Tua mi lhamon diu chang mi alhangpi a, lha ni, lha thum, lha li, lha nga, lha gup jou jongle akah le khat vei toh hung chu, chong chu akah le kikou thu kit. Tua hi dama kagel ji ta chu koi koi jong hi. Lamkai, civil langa lamkai mi hung vil di ho hen lang, Pastor Reverend khenkhat ho jongle sum phatecha khol tuh chan a, ahung na diu bhara gari reserve piu va kou di jam jong kalung ja ji ta. Kisei kit le mi na oimo ve ti kit diu na. Oimo anam lou na di mi oimo hin tin Bible in asei kit in. Hijeh a hin mi jong hin kimo oimo ahi thei a ahile vang chun. Mi vil u hen lang na. Ipi ti sei ding ham, mihem hi i kitilkhou a, ahung pha u le thuchang tampi sei ding hi, hi dih lou pi chu. Hung a hi, chate ho hapan uvin, naote ho hapan u a jal a kilungmong hi, mi na ti jong le, a um ding, chapang ding a chu, hem le thal choi ding a, thanop mam chu. Lai vang chu sei banga chu iga gel vang. Dih mong mong na sei banga chu. La cheng khat kaga seidoh nom chu ken. Ihou jong hi phat a hi kisuh diu ngai hin. Thi kiti cheh cheh jongle, front line a chu sun le jan a thi le hin kikah la, galmi ti kidin te nahiuvin na. Tuni nathi dem, jan a nathi dem ti sei thei hilou. Abang khat chu lhagao sohchatna nei ding hinam. Thi hen lang le. Hiche ho bang jong counseling kabol a, phat a ga visit na, ga houlimpi ngai hin. Hiche lai a chu demna hipon tin. Pathen hou, Pathen hi ngailut ahin na. Hijeh a chu ihou hi sum umna lang bou hi ngailut ahitan. Hijeh a chu ihou ong nasatah a isuh diu ngai na. Sei banga chu ilanga hong chu phatsah hunga hung visit ngai hi. Ihou uva kipat uva politics ivon uva hi dihlou ahi. Hijeh a hi nasei bang, najo nasei banga chun, Pathen in hin ve leu, alungnatna lhasetna tampi um e ti banga chu. Ihou uva patna hi kam, politics chan gei hi. Athah a hi isuhtup phat kit lou uva hi dihlou ahi. Business hama Pathen ihou. Ahilou le chun, eima inchenna ding gelna a thil isei uvin na, ahilou le politics ibol u, tabang khat hin. Hijeh a chu ima jouse hi ibol phat lou ahile, isei ma bang Pathen phattheiboh vang hi, chan diu vang hi, hahsa tho hi. Ahile Sir pa, ikihoulim na cha nom in na. Lai kah chun themkhat in sei inge kating na khatvei. Thu chu achaina lang hijongle. Khatvei hi katoukhom uva, loi le pai toh katoukhom uva hi. Nam mipi a kona hi, oimo kichan na, nam sepai ho, oimo chu. Themtah in kisei hen lang chu uva, katoukhom uva hi, hou lam panga kahin vet uva, kiloikhom nai, hou a Baptist hi hen lang, ipi hen lang, Presbyterian hen lang, Catholic hen lang, ipi hijongle, eimi sunga um jouse hung kisim a, atama tam chu. Hijeh a chu kageltuh chet le, organization kiti chu ibola kaoimo thei talou pi. Ipi jeh a kaoimo lou ham tile, hiche maipha vetna kasei hipoi. Hou lampang lhagao lama pati sei ding ham, sei ngai tahtah ho kiloikhomna ban, akilungkhatna ho, akihou theilou uva, akitet tho uva ahile. Iti him le thal choi thengtah sida khenkhat kasei ji, khatvei uji mi toh kihouna. Kadongma toh ahilou le, lekha sim nom lou jeh a, ana ti a hi, mi hitia lut jong um ahi. Hiche ho chun, ipi dia kipumkhat di chu, min akahna na gel, hiche ho khun kipumkhat di gel kit nalai u ahi. Kageltuh chetna hile. Amasapen a inampiu hi, mipi hi ikisem phat u ngai. Mipi chunga lamkai, mipi in lamkai dihtah a ikilhen ngai u. Mipi in lamkai dihtah a ikilhen thei ji lou u hi. Aboi, aboi. Mipi lamkai kilhen ding hi popo le him le thal, him le thal hung jao ji ho jouse hi. Iki involve, ahung ki involve da thei teng ahile nampiu jong khangtou ding ahi. Chutah jongle, hou lampang a jong hi, hithei hen lang thakhat a idin khom diu tina ahipoi. Hou chu jat chom chom um jongle hin, kidemto kiseiset tona ho ipailhah diu. Organization lam hijongle, idem lou diu, iseiset lou diu. Ajeh chu ijat in kisei jongle, him le thal choi kiti hin, mi huh a pang hitete, min a op a phang adoh te, achaina le. Imi isa dinga chu min achaina le op phang doh thotho in. Abenpi a buipi pen chu mipi in asukhel e kati ji hi kana sei ji ahi. A insung u problem a insung khat le khat kitomo ji a. Thal choi ho a contact u, akhetpi ji uva. Milian khetpi papa chun ajo ahi. Hiche ho jouse kageltuh le kapoh nat ji. Hinla isei bang chun, kikhelna di kiti hi imacha lou kah ahin, kikhelna di kiti ibol khel a tam a kikhel thei lou ahi. Mihem khat jong akisem phatna dinga ju don ho jong khu kakisem phat di tai ta, phatecha kigel lhahna nei ho khun pha ahi. Kigel lhahna neilou chu chomkhat phat nung bol thotho kit ji ahin na. Hijeh a hi nampiu hi amasapen a kikhelna hi angai jin, kikhelna hin podoh thei ding hi. Amenpi in vang lamkai lang ho hi. CSO la civil lang hi hat phot phot lang hile hin. Alampi hung um ding ahi. Kipa um e, Sir pa, ahile, tuni kho ding, kihoulim hung chan chu tahen lang na. Hung kihoulim nga la, nom thei jing in na. Tu chu thengtah se, kalal jeh a chu na. Kanan jong, kanan deh duh hi chu ikihou vang a chu. Hijeh chun nahet mipin jong, nahet them uvin lang. Tulai hi kalal in, kachol in, thengtah sei ding a chu. Hijeh a chu, dei vang a tuni lha chu. Phatecha jong thu kahin seidoh lou ahin. Hiche chu nei them in tia kasei ahi e. Henge tua isei banga chu na Sir pa. Ajo na ga sim tin. In kihoulimna le, kioimo to ding hi umlou hel beh jeng ahin, ibonchauva hi adihlou le aphalou, aboi jeh hi jeng uvin. Hichea hi ipi chu hung hi pen ham tile, hin seilhahna pen a chu kahin ve in ahile. Pathen hi politics a ihou hin na, atahtah ihou lou hin, hijeh a chu i Pathen hou hi atah in hou utin, ngailutnan, ahiloule ngailutna neiten, datkhenna neilou helin, Pathen hi atahtah in hou leu hin, ihung chetuh pen diu ahi ti khat chu, achaina pen a, i thuseina kona mudoh thei khat chu, amin na sir pa. Mo tai, kei kathem mo tai ti hi, isei thei u phat le, alampi pi hum ta ve ta. Enge sir pa. Ahile, kipa amin na sir pa. Damsel to. Ka nam mipite ho, kipa amin, video patna kona chaina gei lunglut tai, eina vetpi ho jouse chunga. Hitobang khat chu hin inam sung uva hi sei ding sah ding atamin, bol ding tamin, idem a isei a le chun, kioimo to ding aumin, seiset ding aumin, seituh ding loi aumin, boltuh ding loi aumin, ahin. Tuni khoa ikihoulim bang uva chu, abul a kona ihin vetna ahile, koima hi oimo ding akium pon. Aboi chu ibonchauva hi ilunggel ingaito khel uva, i Pathen hou ho jong atahtah ihou uva, sopi na u le nao na jat na nam a ding, lhagao mangthah ding jong hichan gei ngailutna inei thei teng leu chun inam sung kikhel intin, ateng le nam lamkai hon tabang a chu na hin toh teng le, itia chu um diu hin tin, mipi in ipi kabol ding ham ti chu hin khat uva, hin kithokhom teng le bou hi, tua igam sung u, ahiloule igam del u, hicho jong hung machal thei ding ahi ti jong chu, tuni a sopi u, tahchapa Gogo toh in kihoulimna kona mudoh thei khat ahin, ipi hijongle tunin khoa ding video chu chan chu tahen lang, muntina hiche video nave ho jouse chunga kipa thu kasei. Bye bye.